Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Ei, onora to deikkó social media mazé Nobi Son ziba asé, híbar báiyoré mari félai de yián. Te kintu family ókkole hoódde RSO ye maijjé de, foila cúrut. RSO r hone hone maijjé, hon group or maincé maijjé. Yián ói tará dóri dóri, nam dóri dóri hoiyé. Akkas Imma hoódde ítar group or maincé maijjé de. Yar baade ere aró Nur Hasan, Tur Hasan zete dilla, Nur Hacim, Tur Hacim zete dilla nam dóijje, ítara maijjé de. Ta ar ziba imam sáb, ziba híbar fúañti CNG mazé uçiyóre giyé de manúic ziba accíl. Mane tomtom hoó, CNG hoó. Íba imam sáb íba nize baze kobá de, RSO r maincé maijjé de yián. Tarik specially kobá de, hone hone maijjé de nam dóri dóri hoiyé. Íba takriban tinno sairgwá maincór nam dóijje. Yar baade zaiyóre aró 10, 12, 13 zon asé de yiánoré ki goijjé, weng teng goijjé. Añí yián to video bibá dim. Eng hoi yar baade uggwá Nur Hasan, baade ar uggwá Abu Sohid, baade ar uggwá Anis. Ami dui tin zon dekcí. Ítara guli gorí baade dui zai dóro dóro hoi yar baade ar uggwá maijjé guli. Baade 10, 12, 13 zon foijjonto asé. Kasim Abul Foyaz bóli. Kasim Abul Foyazor fuain. Ítara hono group or sáte jorito nai. Ete legal manúic. Amar kemor foristiti onek hóraf, gulaguli onek goijjí. Rait biyali gulaguli ói. Te ehón aiyí añára main topic or mazé. Ibá hoiyé de hotá iín onora fúno. Ken kimoti hotá. Imam sáb ibá hoiyé. Te aziya nizor koumoré endilla gorí luksán goródde RSO ye. Toba RSO r maincóttu córom nai de, háya nai de, mani honó gairot nai de. Aiyóre social media mazé hoóde, añára no mari. RSO r uggwá video bana diya. Speaker hoile fariba. Ibáttu córom nai de niki? Ibá aiyóre barbar video bana, maincóre tui yiánor proof de, en hoó. Yar age, giyé de zomana mazé, añár uggwá, ibá añár loi bout hotá hoiyé, mogor ibá añáre hoódde, añár uggwá ki, mani, zibá añár area, añí uggwá video banai ibálla, ibá hoódde añáttu sobut maigge, proof maigge. Zetó mazé proof maigge, añí no diyóre eddin zetó mazé nizam mari táki, ibá tar foddin nize baze proof diyóre aiccí. Ibá proof di aiccé de hondilla, sobut ibá diyé. Añára koumor, Rohingya koumor leader ókkol asé de inore hoódde, tuáñrattu zodi Arkanor zobinot zai faille, Rohingya koumoré zodi repatriation goille, héçe zodi loi zadde ói tákile, héçe uggwá zodi añáttu dóribar group lagedde ói tákile, añáráre montu raikkó, en hoiyóre ibá nize baze weng teng goijjé, yar baade ibá video ibá haçi félaiye. Buijjó né? Ar ibá añár loi hotá hoibár somot yó endilla weng teng goijjé de, añára Mog bagille milli, ibá hoódde. Ói añára Mog bagille meeting goijjí, ibá hoiyé de. Buijjó né? Te ibá aró hoódde hondilla, añára gas uggwá tori no farir, gas ibá toribálla ar zonor thok luwa fore, en hoiyóre voice clip or mazé aró hoiyé eçé asé. Aró diye bout dhoilla hotá hoiyé, añí yiántu voice clip inore onorare fúnaiyum, sai fariba. Tui eddúror manúic. Te ehón aiyí, ibá barbar hoódde, RSO r maincé barbar hoódde, RSO ye no mare. Ekcót ekcót proof ói giyé de, sobut ói giyé de, RSO ye maijjé de yián. Ekcót ekcót. Court ot zaile eçé yó sobut ói zabi, ze honó zagat za, sobut ói zabi. Ela RSO r maincé ki goijjé, ARSA r maincór fisali laiggé. ARSA r manúic ibá endilla, ARSA r manúic ibá endilla, engiri engiri foto loi banai banai lekí lekí tuler. Beci dekílam, ar bout maincé añárar hañsé share goródde asé. Dekí ore afsus gorí. Tui yián ki sóiyi, ki no sóiyi, ítara goródde, RSO r maincé. Yián bilkul no sóiyi, kiyólla hoilé, ítara guná gorí baade, hosúri gorí baade, koumor uggwá honó hosúr sára maincóre mari baade, uggwá alemoré, uggwá amir sábore, zendilla hotá hoó, mari baade, ítarattún honó ekkán ki nái, mani yiánor juab nái. Maincé koume zetó mazé ítarattún, e manúic kiyólla hoti goilla, yián zetó mazé koume tarár hañsé raikké, ítarattú ar honó juab nái. Ítarattú juab óilde honnán, ARSA endilla, ARSA ondilla, ARSA age en goijjíl, ARSA age on goijjíl, e nanan dhoilla hotá iín hoór. Hakikotor mazé RSO r maincóttu juab diya foredde honnán, ze bái uare kúni gorí félaiye, ze bái uare mari félaiye, bái ibáye honó hosúri goijjé né? No goré, no goré de tákile ibáre sún uggwá maijjé de yiánor juab do, yiánor juab no der. Ar ítara RSO r manúic, 90% manúic, mentality thík nái, Bangladecor refugee r maincé hoódde. Ítarar matár brain thík nái, en hoódde. Ítara óito fare tablet zibá asé, ibáre ítara nize baze estemal goré, use goré. Yíanolla buli óre ítarar mentality thík nái de. Ar hodún RSO r guri gari fuain, leder feder fuain. Ete tiri na, solo soban, undur soban. Fuain híndine aiyóre aiyóre maincóre social media mazé bura ara hotá. Tui hakikotore tuáñra zanibar kucíc goró. Tuáñrar tonzimor báiyain ziín asé, iínore añára hoidde tuáñra gom ói zagói. Tuáñra koumolla ham goró, añára tuáñrare tuli dóijjum, añára tuáñrare matár uore rakím. Tuáñrare añára yó de nizor bái buli mani. Mogor tuáñra aiyóre gom gom manúic ókkol mariba, maille tuáñrare koume funottú summa dito né? Yián noóito. Tuáñra nahók madi, hodún guná no goró de endilla maincóre. Tuáñra loi nobi sallai ducmoni, ducmona ducmoni asé. Tuáñrar gun tuáñra goró goi, moidanot zaiyóre, lorai goró goi, fieldot zaiyóre. Añára iín umma no matitam. Tuáñra ehón zin goijjó, iín bilkul córiyotor hélaf, ar kanunor hélaf. Añí buzí de Bangladecor sorkare RSO-r manúic iínoré dóriyóre, ze manúic úne maijjé, ze manúic úne guli maijjé, hon goijjé, manúic iínoré dóriyóre sáza dibo de yián añí acá gorí. Kiyólla hoilé ítara nizor koumoré hóti gorédde gorér, Bangladecor zobinoré yó luksan gorér. Bangladecor zobinor mazé yaba tablet zibá asé, ibáre duniya agagura Arkanor zobinottú aníyore Bangladecor zobinor mazé foila féler, Bangladecor maincóre mentality thík no tákan gorí féler. Demak hóraf ói zaibo gorér. Mani, naca daba ibá háiyore Bangladecor manúic ókkol, youth ókkol borbad zaibólla, luksan ói zaibólla kucíc ókkol gorér. Ibá group ibáre Bangladecor sorkarottún miliyore action lon beci zorurot. Kiyá hoilé Bangladecor zobin ennan Bangla koumor zobin. Bangla koumor zobinor mazé uggwá RSO, Bormar Rohingya manúic ókkol RSO buli hoi nam diyore, tákiyore Bangladecor zobinoré luksan goron. Yián Bangladecor public tuáñra faisala goró. Yián ki tuáñrar faida óibo, ki luksan óibo? Kiyólla hoilé itarar business óilde, ek lombor business óilde RSO-r tablet sodori gora. Yián añára proof só, sobut só, añára sóke dekír, duniyai sóke dekír. Duniyar hár uggwá gura gura masum bacca edde gobá dedde RSO-r maincé ham ín goré de yián. Toi yiánor mazé tuáñrar ki faida? Publicor hono faida nai. Bangladecor publicor hono faida asé né? Luksan e luksan. Tuáñr fua uggwá elom ola boni no faribó, daba ín háiyore. Tuáñr bái uggwá elom ola boni no faribó, elomdar boni no faribó. Duniyar mazé high top levelor engineer, science-dar ín boni no faribó, tablet ín háiye dói tákile. Itar mentality thík no táibo, ite borbad ói zaibo. Hár ek Bangla koumottún yiánoré matá mari golon nan beci zoruri. Hás goríyore Bangladecor zobinor sorkar ziín asé, border guard, police, BDR, army zedún asó, iínottún miliyore Bangladecor zobinor hañsá hañsá ziín soikkal diyé, iínoré bilkul transfer gorí bodoli félaiyore, noiya goríyore, abar noiya department aní diyore. Mani, yá ehón border or mazé ziín asé, iínoré bilkul bodoli féla foribó, oinno ekkán district or mazé féla diya foribó. Sorkari manúic ziín asé iínoré, ar hodún noiya hodún manúic aníyore transfer goríyore, eçé bógora diya foribó. Bógora diyore bilkul curfew di féla foribó. RSO hodún doriya bái zai no faribó, ai no faribó. Ar honó group héndilla hátiyar dóijje de group ókkol doriya bái ai zai no faribó. Ar héçe business gorí no faribó, dana duna añçai no faribó, en hoiyóre mana gorí diya foribó. Ek lombor rasta bon gora foredde honnán hoilé Naf doriyar ziyán ekkán hál asé, doriya asé, yiánoré bon gora foredde. Yiánoré bon goijjé de ói tákile acá gorí de kessú komi aibó 30% foijjonto. Ar zodi Bandorbon elakar yiánor, Ramur elakar yiánor murare zodi nakabondi goijjé hoilé, bon goijjé hoilé, yiánottún 35%, 50%, enna hottú 50% Bangladecor nica tablet komi aibó. E diyan zaga iínoré. Acá gorí onora buzí faribá. Te ehón aiyí añára asól topic or mazé. Nobi sonor báiyor maijjé de yiánor mazé tuáñttú afsus lager né? Añáre hoó de. Añí añáttu bilkul afsus lager. Añí nizoré nize hairan ói giyói, uggwá endilla gom maincór golla maijjé, en hoiyóre. Tui sisi anoré, añára beggúnottún abas tulon nan zoruri né, maincé hoó de. Añí de yiánor mazé 100-t 100 añárattú abas tula foribó. Tui añí, yá maincór hotá loi tuli de no, añí nizoré nize. Íballa añí afsus gorír, ar honó hotá hoi no farir. Ere ziín hoó foijjé ítara, ín beggún video mazé ítarar family, ítarar báiyain de hoó bóle, añí uggwá nize video share goijjí. Video híbare saiba, saile fura detail hoi fariba. Bangladecor media mazé ki hoó de, ar baade am public ókkole ki hoó de, endilla endilla video ókkol añí ere tulí. Ar endilla endilla fúinni de Bangladecor media ókkole report gorér de re. Nobi sonor bái íbattún honó hata nai, honó hosuri nai. Te endilla manúicor golla maille hoiyóre Bangladecor media yó de afsus gorér. Tañí hon manúic, añáttu afsus gora foribó. Foila cúrur mazé RSO ye Nobi sonoré estemal goijjé. ARSA re hótom goríbolla, ARSA re maribólla estemal goijjé. Erar baade Nobi sonoré foila cúrut uggwá fiça diyé. Ziba diyar mazé accíl de time íbat. Ziba Tumburur mazé debin nama gáñthi uggwá maramari óil, íba mari. Íbar mazé bilkul Nobi Sinnare hótom gorí dibolla special team uggwá nela dil. Ítara Nobi Sinnare hótom gorí no fare. Ahér enjam Nobi Sinna basi giyói, basiyóre Bangladecor mazé, Abicor mazé dóra hái giyói, dóra háiyóre RSO ye dóri, ítare science goijjé. Science hoilé ki? Bála gorí ore science goijjé, bála gorí baijjaiye, re fora to mazé accíl de time íbat. Baijjai ítara uzu gorí, geñdi teñdi uzu gorí, abar íte cylinder melender óiyore, íte tiañ tuañ accíl de beggún di RSO re, re fore, baade íte neille. Neili baade abar diyar mazé giyé. Diyar mazé zaiyóre, edin uggwá ziba maramari óiye íbar mazé. Ítattú ek fa basolir héçam nai, íte tin fa basolir gal maijjé. Gal maijjé mottor ítare baade RSO ye de berai dóri. Bála gorí ore fiça areggwá diyé. Fiça areggwá diyóre hoddin aní kintu gaif ói giyói, hoçé azi giyói. Cupcap ói giyói. Baade yiántu abar neille. Neiliyóre cúndor gorí ore, diyar mazé giyé, eçe builla tuilla hoddin íne maramari diyé, RSO fuain. Baade hínor bodolar mazé ítare eçe mari diyé. Tui zedún bálai RSO re goijjé. E Nobi Sinna, Nobi Sinna to elóm no táliyo. Mogor, honikka no gore, RSO re hedún bálai. Te hédun bálai gorónor baade yó RSO taré hí no de. Taré hótom goríbolla kucíc gorér. Tar guruf ibáre bilkúl mithá félaibolla kucíc gorér. Ela báfi só. RSO r ki moksód, ki plan? Ítara Mog bagir loi yó mili faillé. Mog bagir loi yó share óiyore mal saman añçai faillé. Ítarattú dec lager né? No lager. Ítara WI sodori gorí, tablet sodori gorí, refugee r mazé maincóre mari, dóri, fitna fosad gorí, manúic uggúa matilé ítara zaiyóre guli maillé. Manúic uggúa RSO r hélaf hotá hoilé ítara dóri loi zaiyóre, baniyóre baijjailé. Kemp 11 ttún uggúa fua, hontú murabutottu aiccé dé fua. Aiyóre fua ibá héçe accíl bóli. Añáre report diyé dé hodún maincé. Te ítara bóle tuli loi giyé, tuli loi giyé dé 4-5 din, 6 din fán, aijjó foijjonto honó hóbor nái. Tui, ar añí tarár maincóttu fusar goijjí, hoóde ítara hoóde ekka gorí ainil loi hotábattá hoibolla, ei di félaiye. Ela báfi só. Ó bái, nizor koumore zulum gorí ki faida faiba dé? Ki faida gan óibo dé tuáñttún? Ar ze manúic refugee r mazé, noiya refugee r mazé RSO boinno, tuáñra decót no zaiba dé né? Zendilla mastor aiyó hoiyé, Chittagong r mazé gór loiye, building loiye, tuáñra Chittagong r mazé gór loi, building loi, nationality loi táiba dé né? Yián óit no fare. Tuáñrattú din ne din decót za foribo. Tuáñrare refugee camp or mazé táito no dibo Bangladecor sorkare, ankorib tuáñrare duñrai dibo. Duñrai dódde tákile tuñí Bangladecor kule tái zaiba goi, Rohingya beggún kule fari zaiba, en no to. Tuáñttú za foribo. Tuñí zor en fele, tuñí RSO goríyore maincóre ze zulum goijjíla, híinor bodola tuáñr feçottú Rohingya loibo. Yá ki goríba? Afsus goró. Ziyán gorór, yián no goríba. RSO r ottú koman faileyó, manúic uggúare tuáñra kún no goríba. Manúic uggúare tuáñra zulum no goríba. Manúic uggúare tuáñra hótom no goríba. Yián fele, baiththá cómot tuñí hokkán din loiyóre aiccó, gona cúnar din. Tuáñttú zagói foribo duniyar nanottú. Tuáñre ar zone mari dibo ite. Añí hoiddé, Bangladecor sorkarore, mastor Ayub hoódde ibattún Bangladecor nationality asé, identity card asé. Ite uggúa Rohingya, itattú tuáñra identity card loi félo, RSO r maincóttu. Bangladecor sorkare itattún identity card ká loi no fare. Kintu uggúa am Rohingya identity card dóille itattú identity card loi fare. Itattú kiyólla no lor? Báfi só. Itará loiyóre Bangladecor sorkare faida gorí fare dé tolla, border or mazé itar kessú force rakí fare, kintu black sodori gorí fare, black money hamai fare Bangladecor sorkare. Sorkaror MP ókkol ziín asé Chittagong elakar mazé iín, yiánor faidalla itará rakí dé. Itar ottú matár ottú héçe ar MP ókkolor át asé dé. Buzí faijjó né? Chittagongor MP, Bandorbonor MP, Chottogramor MP, mane ze Cox's Bazaror MP, ya Teknafor MP, iín beggúnor át hár uore asé? Mastor Ayubor uore asé. Tó Mastor Ayubottún héçe ar nationality no táile yó Mastor Ayubore rakíbo. Kiyólla Mastor Ayub uggúa group banai faijjé, group ibále ki gorí farer? Tará faida uthai farer. Ere main hotá óilde yián. Ar honó hotá nái. Ar zodi honó bam Rohingya zodi Rohingya nationality loi dói tákile, ehón ehón hári loi félaibo. Decítta card loi dói tákile. Ere Malaysia mazé añí bout moloi ókkol lok fai, RSO r maincé noiya noiya nationality card faiyóre, identity card faiyóre, identity card banaiyóre, baade oinno oinno decór mazé zaiyóre, hórat mager. Ere aiyé Malaysia mazé. Tó hórat mager de manúic inor tán fusar goijjé, tará RSO no hó. Tará ARSA buli hó. ARSA r endilla honó moloi ókkol aiyóre hórat mager de endilla nái. Malaysia mazé aiyóre, ARSA r namor mazé aiyóre, ARSA lla thiañ tuler de endilla nái. Ya RSO r moloi ókkol ziín asé, identity card loiyóre, oinno oinno decót zaiyóre hórat mager, itará RSO r nam diyóre mage de no. Itará kengori mage de, modorasar nam diyóre, modorasar buk dahai. Modorasar nam di, modorasar buk dahai, hórat mage de. Hórat ibattún, hórat iba faile, adá hissá RSO r mazé za, adá hissá tar poketor mazé za. Hone modorasar mazé no de itará. Buzí faijjó né? 200-400 thiañ Bangla thiañ dile de de. Uggúa kura hoó goi engori. Tetolla Ahmod de, inor moksod endilla. Añí yar age endilla dangerous gori video no banai. Aijja Nobi Sonor báiyor maijjé de tolla añáttu beci homar laiggé. Nobi Sonor báiyor maijjé de iyanor mazé bilkul RSO, gura tonzimor hosuri, gura tonzimor bul, oinno maincór maijjé de nai no hoi. Yalla hoile bái ar hono ekkán siyasotor mazé yó ibar át no accíl, political or mazé át no accíl, hono zagar mazé ibar át no accíl. No tuáñra tablet sodori goródde iba muúntu zati aiyé, niki tuáñra group goródde zaiyóre tuáñra manúic ókkol iba maijjé. Na mare to. Tuáñra goródde yián beci bul. Tolla acá gorí, sóiyi no, tuáñra zeddúr gorór eddúr golot ham gorór, Allaye tuáñrare yiánottú basouk. Tuáñra hín zodi no gorí faro óile yián behétor óibo. Añára video banai de sirif ARSA lla no, RSO lla banai. Sirif RSO lla no, ARSA lla banai. Nobi Sinnar lla banai. Ziín tuáñra golti goró, ínoré añára hoi di. Ze honó uggúa insane zeto dilla golti goríba, heto dilla goltire añára aní aní tuáñra koumor muúntu rakíyum. Añára honó leader no, añára honó education no, education person no, añára honó elomdar no. Añára am civilian, am uggúa public. Buijjó né? Desi banda. Toi bout bái ende hoó de tuáñra leader. Añára leader niki? Gada ókkol. Tuáñrare hoó de gada. Añára koumor gorif ókkolore zulum goródde inor abas tuáñrar muúntu rakí. Inor hotá tuáñrare hoi di. Ite endilla gorér, en hoiyóre. Buzí faijjó né? Tetolla, Allaye tuáñrare háir gorouk, zikká goríba goró. Añára sai de, refugee camp or mazé fitna fasad no ók. Tuáñra zodi ehón zodi maincóre endilla marat tákot dói tákile, endilla zodi zulum gorot dói tákile, óite fare Nobi Sinnar dóil oinno maincé yó átiyar tuli boi tákbo, baade tuáñrar maincóre yó maribo, baade endilla endilla noiya noiya group ókkol aró noiya noiya foida ói aibo. Foida ói aile noiya noiya aró ducmoni bari zaibo, aró dhoóñr dhoóñr mosala ókkol ói aibo. Tetolla yián no gorón nan behétor óibo, beci cúndor óibo. Hás gorí Nobi Son, tuáñr matár mazé huçí masor buddí nái, tuáñre ki faiyé de, Faltu ham. Mui aste gorí Malaysiat aái zagói. Aiyóre abbar aiyóre eçé sappur ham goró goi. झाड़ू marar ham goró goi. Rasta kuñsar ham goró goi. Nala kuñsar ham goró goi. Rohingya koumor kualor mazé, foriyar decor mazé zaiyóre gulami gorón, inor ham gorón, kualor mazé héndilla lekí félaiye, tuáñr kualot héndilla lekí félaiye buli buzíyo, buzíyo, aste gorí aái zagói. Tuáñre abar hoidde. Aile mottor abar zodi tuñí ham tam ekkán tuwai taile fettó solai fariba. Te tolla acá gorí buzí fariba, bekuf manúic, nobi san manúic. Buzó né? Nobi san bodda bekuf. Ó ba, di duniyar mazé. Añí zetran itar bua bute zani faijjí. Nobi sanor dóil bekuf. Añárar koumor bútore, añárar zator bútore hono insan nai. Bodda bekuf. Bodda gada. Bodda uggwá lesola bolot nobi san. Allah billah. Zetran mui zana miriya. E gada ite barbar RSO-r mastor aibar kulor mazé zaiyóre boiye de. Hoçé boiye de? Mastor aibar kulot zaiyóre boiye de. Mastor aibar kulor mazé loi, cúndor gorí mari, birbijja gorí di duñrai di tare. Birbijja gorí di duñrai dile mottor amar teça aiyóre RSO-r bannai giribo. Cúndor gada. Ora, hoile cúrut de tui bul gorí felaiyos. Ze tonzim malla tui nam diyóre giyíli Malaysiattú. Tonzim híbare tui duka diyóre, tui gunda boni giyós goi, dhahait boni giyós goi, zollat boni giyós goi. Rohingya koumor 100-or uore manúic tui hon goijjós de endilla sobut okkol asé. Tui 100 maincóre hon goríyore tui ki faida faiyós? Ehón ahéran jama aiyóre tor báiwa uggwá sida sada bandare, sorry, jonnotot duñrai diyós. Mani tor báiwa borbad giyói añár nozoror mazé héndilla aiccé de. Mani tor bái tui moille hoçé zos yián añí huni fari, tor bái sóiyi sóiyi jonnotot foóñiccé. Etolla acá gorí, nobi san, tui bul gorí felaiyos, tor báiwa uggwá bála uggwá banda accíl, tore mari no fariyóre, ítar maijjé de. Ela babu. Ela diya mazé zari, zehón ekkán zagar mazé tui luki tákili, ela héçe tore keén goríbo ela tui báfi sa. Tor meçi tui ze zagar mazé meçi mazé théng dos, meçi yián dók gorí félaibo ítara. Allah billah. Buijjó né? Te refugee mazé manúic okkol nela diye, party okkol. Tore tuwaibolla. Tui hoikká asós, Sitangor ikká asós né, ikká hono luki táikka hono geramor mazé ítara tuwar. Buijjó né? Tore háiye, tui mone rakís. Te ekkán noya plan, incállah, aró tahkik gorí sai, aidda haillar video mazé hoiyum, acá gorí eddur. Añí video in hono nizor faidalla banai de no, nizor hono faida nai, yar bade añí video gun banai, beci maincé añáre gail di, acá gorí tuáñra beggune like share goriba, inna maincór hañsé foóñsaiba. Eddur, video banai ere koumor muntú hotá hoiyóre luksan bade, gunari hode, gunari bade luksan bade ar kessú nai, faida nai. Ek koum ibare zeto hoba ho, eto tuáñlla ducmon okkol neri zabi. Endilla wa. Te, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RSO ye zodi fuain inore immediately, without any reason, release no gorer de óite gile, añára RSO r hélaf zedukkún añárattún document asé, beggún release gorí diyum social media r mazé. Yián añárar zimma. RSO no bade illa mas mari diye de. Uggwar nam Abul Foyaz, uggwar nam Akkasim, ar uggwar nam Nur Hasan. Ar gunor nam no zani añí. Te añár zamai giya RSO no bade illa mas mari diye de.